La France et l'industrie. Juillet 1824. À Monsieur Ternaux. J'aime inventer la France. Qu'elle accepte en tribut de périssables fleurs. Casimir de la Vigne. Qui la méconnaîtrait, cette terre sacrée, si chère à la valeur des beaux-arts honorés, qu'un rayon du soleil, un seul cri des combats, couvre soudain de fleurs, de fruits et de soldats, qui, pareil à l'épi courbé par la tempête, au premier vent propice à relever sa tête, riche encore et portant dans ses vertes prisons le grain, fécond espoir de nouvelles moissons. Ah, la connaissez-vous, cette terre sacrée, constant amour du ciel, par ses soins parés, où l'air est bienfaisant, le sol prodigué sûr, où dans leur lit nombreux roulent des flots d'azur, dont le fils exilé tressaille au nom de France, où jamais ne périt une noble espérance, où la perte d'un an se sépare en un jour, tant la fortune absente y presse son retour. Mon pays, étranger qui l'appelle à ses fêtes, venez y contempler de paisibles conquêtes. Venez, et dites-nous quels travaux orgueilleux balancent dans nos arts les produits merveilleux. Parlez, dans vos climats, quelle active industrie peut surpasser, que dis-je, égaler ma patrie. Qui de vous ne l'admire, et quel cœur si mal fait peut l'aborder sans joie ou la fuir sans regret. À ces festins, souvent les nations rivales, buvant le long oubli de leur terre natale, s'écriaient « Doux pays !» Et le seul entre nous qui, de tous invoqués, peut se passer de tous. Et toi, fier Albion, sa constante ennemie, de la France mourante et piant l'agonie, d'un triomphe assuré l'orgueil enflait ton sein. Regarde, elle est debout, et le glaive à la main. La lutte recommence, et du Tage au Bosphore, nos agiles métiers te vont poursuivre encore. De leurs nombreux efforts vois-tu les nobles fruits, par nos arts animés, ces chefs-d'œuvre produits, les vois-tu? De leurs dons la confuse richesse, au Louvre enorgueillie, se rassemble et se presse. Là, ton œil étonné se repose à la fois sur l'argile du pauvre et la coupe des rois. Ici, nos Elzévirs ont fixé la pensée. Là, la marche du temps sur l'émail est tressée. Plus loin, l'art embelli de ses coûteux apprêts, les marbres de nos monts, les bois de nos forêts. Rival de Birmingham, notre acier étincelle. Mais des villes, voici la cohorte fidèle. Nîmes l'antique, Amiens, la superbe Lyon, Rouen et Saint-Quentin, et Mulle d'Albion. Valenciennes, où le lin se joue en blanc nuage, de nos prospérités offrent de nobles gages. Et leurs nombreuses sœurs, se tenant par la main, de Bayonne à Calais, de l'océan au Rhin, de leurs travaux hardis, suivant la chaîne immense, ajoute des rameaux aux lauriers de la France. Ô royale demeure, ô Louvre, vieux palais, qui de nos ateliers honore les bienfaits, puis-je, comptant leurs dons, sous tes voûtes antiques, redire tous les noms inscrits sur tes portiques? Honneur de mon pays, la justice entre vous, pour choisir à son gré, devrait vous nommer tous. Mais ma timide voix, qui effraie un tel partage, offrait tous, dans un seul, un légitime hommage. Il est un lieu célèbre, où le bronze imposant presse, royale image, un coursier bondissant, souvenir de ce roi qui vit dans sa patrie, à la voix de Colbert recourir l'industrie. Là, les fils déliés rêvent aux toisons, pour les sexes divers, les diverses saisons s'assemblent avec art. Les chèvres voyageuses, là sourdissent encore les dépouilles soyeuses, travail heureux, fécond, et qui sait retenir nos trésors
vers l'Asie empressée de courir. Dans les murs élégants où son triomphe fétal, des bazars de Stamboul, la pompe orientale, venez à votre tour, orgueilleux musulman. Venez, le châle français entourer vos turbans, et craignez que l'éclat de leur brillante laine ne se teigne de sang sous le fer des Hélènes. Laissez les doux objets vendus à vos plaisirs s'emparer dans l'ennui des éternels loisirs. Des tapis paresseux si chers à leur mollesse, des duvets indiens l'ondoyante souplesse, un luxe accoutumé va parer leur beauté. Et vous, fille du Gange et de la volupté, essaim aux pieds bruyants, agile bayadère, ces tissus vaporeux, ces écharpes légères, devraient autour de vous, frêles et brillants trésors, flotter en plis mouvants d'azur, de pourpre et d'or. Quoi, dites-vous, Français, que ces trames unies, de nos salons jadis honteusement bannis, offrent leurs plis épais et leurs sombres couleurs? Naguère, vos habits semblaient un champ de fleurs. Où donc est de vos goûts la frivole inconstance? Ne reverrez-vous plus la mobile élégance des satins qui longtemps s'ouvraient en ce lieu, vinrent parer Lauzun en quittant Richelieu? Sans doute leur splendeur, à le court exilé, de l'oubli plébien doit s'être consolé, loin de ce drap fâcheux qui, fixant tous les choix, éclipse la fortune et leur rend la foi. Mais je parle, et déjà la voûte industrieuse reçoit flot pressé la foule curieuse. L'élégance est séduite, et le goût enchanté lui montre la couleur propice à la beauté. La mode et le désir, magicien habile, ont fait glisser son or entre ses doigts faciles. Sa prodigalité n'aigrit point mon esprit. À ce caprice utile, un cœur français sourit. Il sait que de cet or, versé par l'opulence, une part va du moins consoler l'indigence. Le malheureux s'avance et demande. Il obtient, et bénit en secret la main qui le soutient. Et toi qui du besoin pressant l'horrible empire, pauvre assez pour souffrir, pas assez pour le dire, viens sans crainte. Au milieu du luxe industrieux, dont l'éclat un instant peut réjouir tes yeux, un humble aliment s'offre à ton humble fortune, et défend quand c'est lui ton aspect importune. Toi, source de nos biens, peuple laborieux, qu'appellent des métiers les fils ingénieux, ne crains plus que du pain, à tes jours nécessaires, le prix puisse jamais surpasser ton salaire. Par un art prévoyant vois ces blés préservés, le sol qui les produit te les a conservés. Pour l'année indigente, ou touchante merveille, une cérèse plus riche a caché sa corbeille. Reçois, peuple, à la fois et de la même main, le bonheur qu'il te faut, du travail et du pain. Mais toi, tu peux sourire, ô patrie adorée, tu souffris si longtemps. Mère auguste et sacrée, à l'aide de tes fils sors du lit douloureux, que ton retour au jour soit le repos pour eux. Puissent-ils désormais, pris dignes de leurs larmes, voir tes heures, tes vaisseaux, tes métiers et tes armes, en tout temps, en tout lieu, dans la guerre ou la paix, imposer des tributs, mais n'en subir jamais.